Zoo rau peb txhua txhua tus uas ntseeg tus Tswv Yexus Khetos, kuv yuav muab zaj no coj los tham thiab qhia pub rau peb cov uas ntseeg tus Tswv Yexus Khetos, kom peb txawj ua lub neej kws ua lub neej haum Vajtswv siab, thiab kom peb txawj ua lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no uas peb yuav siv phom los tua tej tsiaj qus, peb yuav tua li cas txhaum thiab tsis txhaum, peb yuav tua tsiaj los nyeg los noj, peb yuav tua li cas txhaum thiab tsis txhaum, thiab peb yuav ntov ntoo, ntov tej yam dab tsi kws yog tej xyoob tej ntoo, peb yuav ntov li cas tsis txhaum thiab txhaum. Kuv yuav muab tham ua cuab yeej pub rau peb xwb. Kuv tham hais tias yog tus tsiaj es koj tua coj los noj mas tsis txhaum, koj nqhes lossis koj xav tau yam ntawd los noj, es koj tua los noj mas tsis txhaum, tab sis yog koj txhob txwm muab nws tua pov tseg es tsis noj mas txhaum. Tiam sis yog koj muab tua coj los muag nyiaj los yeej tsis txhaum, txawm li yeej tsis txhaum. Tiam sis yam kws txhaum yog yam kws koj txhob txwm tua es tsis noj, thiab yam kws txhaum yog yam kws koj txhob txwm, lawv hu tias thom lais, koj txhob txwm tsim txom kom tu noob lossis tsim txom kom tag, ces yam ntawd txhaum. Tab sis kuv tsuas hais tau lo lus hais tias txhaum xwb, qhov uas yuav raug txim thiab tsis raug txim, kuv nyob qhov no yog Vajtswv feem lawm, tsis yog kuv feem. Kuv feem ces kuv tsuas hais hais tias yog thaum koj txhob txwm tua ces yeej txhaum, tab sis yog koj nqhes es koj tua coj los noj ces tsis txhaum. Ces yog koj mus tua tsiaj qus los xij, koj tua ib yam dab tsi los xij, es koj tua coj los noj lossis coj los muag yuav nyiaj coj los pab koj lub neej xwb, yam no Vajtswv zam txim tau rau koj. Tab sis yog yam kws koj txhob txwm muab nws tua pov tseg es tsis noj, txhob txwm muab nws tua kom tu noob tsis noj, tsis coj los noj, ces qhov no yog ib qho uas txhaum thiab tsis zoo nkauj rau ntawm koj lub neej na, tsis zoo nkauj rau ntawm koj tus kheej lub neej kws koj tau rhawv muaj na. Ces qhov no yeej pom tau tias yog ib yam tsis zoo nyob rau hauv yus lub neej. Thiab kev luaj teb ntov ntoo yuav ntov ib yam ntoo dab tsi, yog koj lam muab tsob ntoo ntawd ntov pov tseg, ces qhov no txhaum thiab tsis zoo nkauj nyob rau ntawm koj txhab tes lub neej ua. Tiam sis qhov uas zoo nkauj ces yog koj txiav es koj coj los siv ua vaj ua tsev, koj txiav koj coj los ua taws rauv, koj txiav es koj coj los siv muaj txiaj ntsig nyob rau hauv koj lub neej, ces qhov no yog ib qho uas haum es tsis txhaum thiab yeej paub tau hais tias haum Vajtswv siab thiab Vajtswv zam txim tau. Tab sis peb ua neej nyob ces kuv qhia rau peb sawv daws paub hais tias peb ua ib theem neej nyob uas peb txhab tes thiab yam kws peb ua, thov kom txhob yog yam kws peb ua yog lim hiam, thov kom yam kws peb ua txhob yog yam kws txhob txwm thom lais los txhob txwm ua phem na. Yam peb ua thov kom peb yog tus ntseeg tus Tswv Yexus es peb ua yam kws kom yus txhob ua tej yam kws phem tawm tuaj, kom yus ua yam kws zoo mus li kom tag yus lub neej txoj sia yus sim neej xwb. Es peb tsis txhob tsim txom thom lais tej yam twg kom tu noob, tsis txhob saib tsis taus tej yam twg yuav ywj yus lub siab yuav muab ntov pov tseg, ywj yus lub siab yuav muab tua ua lwj ua liam. Yog hais tias koj tua es coj los noj ces yeej tsis txhaum, tab sis yog koj muab tua pov tseg es tsis noj ces txhaum. Nyob rau Vajtswv feem, Vajtswv yog tus rau txim, kuv yog tib neeg xwb, kuv tsuas qhia tau hais tias txhaum, yam no txhaum thiab yam no tsis txhaum xwb. Tab sis qhov yuav raug txim thiab tsis txhaum nyob ntawm peb lub neej kws peb tsim peb ua, qhov ntawd nyob rau Vajtswv feem lawm. Tab sis yam kws zoo kws peb ob txhab tes ua, ces kuv ntseeg hais tias Vajtswv yuav zam txim rau peb. Ces kuv yuav qhia ob yam li no rau peb xwb, kev tua tsiaj qus thiab kev tua tsiaj nyeg thiab kev luaj teb ntov ntoo, ntov ib tug tsawb ntov tej yam twg, yog yam kws peb txhob txwm ua ces peb yeej txhaum thiab yam tsis zoo nkauj rau ntawm peb lub neej kws peb tsim muaj. Tiam sis yam kws peb txhob txwm thom lais kom tu noob, txhob txwm ua kom puas tshuaj mus, qhov ntawd yog ib qho txhaum kws peb saib tsis taus tej kws Vajtswv tsim ntawd thiab. Ces yog muab ua cuab yeej me me pub rau peb kom peb paub hais tias peb yog tus ntseeg tus Tswv Yexus, es peb ua neej nyob es peb yuav paub ua peb lub neej, peb yuav muab tej txhua yam uas Vajtswv tsim nyob hauv lub ntiaj teb coj los pab yug peb cev nqaij daim tawv, muab txhua yam uas Vajtswv tsim nyob hauv lub ntiaj teb no los pab rau peb lub neej, ces peb yuav tsum siv tej ntawd kom muaj nuj nqes ces yeej haum Vajtswv siab thiab Vajtswv zam txim tau rau peb. Tab sis yam kws Vajtswv tsim nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb yog tus ntseeg Tswv Yexus es peb muab coj los siv yam tsis muaj nuj nqes thiab peb saib tsis taus, peb txhob txwm muab tsim txom kom tu noob, peb txhob txwm muab tsim txom kom tag, ces qhov no yog ib qho tsis haum Vajtswv siab thiab pom tau hais tias peb ua ib lub neej nyob no peb lub siab lim hiam kawg nkaus yog hais tias peb ua li ntawd na. Ces thov kom peb yog tus ntseeg Tswv Yexus kws peb ua rau yam twg los yam zoo mus kom tag peb lub neej txoj sia xwb es txhob rhawv tau yam phem, es peb rhawv tau yam uas zoo xwb, muab qhov no me txhawb peb lub zog xwb, sawv daws nyob zoo.